Isixeko saseKapa sivelise uthotho lweemoto ezixhobe ngobuxhaka-xhaka bale mihla ukuquka iikhamera. Ezi moto zibekwe ngobuchule koohola bendlela baseKapa. Oku kusungulwa kweemoto ezineekhamera zizokwazi ukuyibona imoto ngenombolo-mbhalo wayo izigqithela nje kwezi moto. Itsho ithi tha idakangce iinkcukacha zomqhubi waloo moto. So we will be able to pick up vehicles as they go around on any of our highways and pull them off immediately. In fact, even if the person is listed as dangerous, for example, it will alert the officer in the vehicle that they should wait, they should call back up before they pull over that particular person. Amagosa azonxiba neekhamera zasemzimbeni. A challenge for the city's traffic department in the past was the absence of 24-hour response. With this unit, we now on our freeways have an effective 24-hour response capability, and that's definitely going to make a difference over festive season. Eli qoqo linamagosa angama-25 nabahloli abane. Isixeko sithi sifuna ukubanqakula abo bazintyintya ngebhelu lomsele kwezi holide. Thule Joka, kwiindaba ze-SABC eKapa.